Nkiva muhera bose babivuze ati aho hantu ubwe ntihoroshe. Hari abasitari benshi usumba kwambara, uraberewe. Sana. Sana. Vraiment, yego. Ni Genix, nakukunze kuva kera, nta n'umunsi uranyegera ngo ndakubwire ko ngukunda. Amaso y'amakuru ikarenda, ndaba umunsi uzonyizera unawe umbwire yuko unkunda. Oye we mutoto wa town town, umeniweka down down, wewe nishakutangaza. Aha hanze turazi yuko hariho abanyempano bakomakomeye. Wewe uravye nkaraba abandi nka jewe, wowe ubona wofata iki kibanza ca kangahe? Hello hello bakunzi ba JCTV, ndonge kubaramutsa, nizere ko mumeze neza, nizere ko muguwe neza. Kuri micro ni M Trezor, ku ruhande murako ndi kumwe n'undi mujene. Guys, murabona yuko kaberewe, kasa neza. Imbere yuko tubanza gutangura kino kiganiro, ngira banze ndamuhereze kwanza umwanya abanze ababwira akazina kiwiwe kugira ngo ce dukorana nawe, yongere ababwire n'icyo asanzwe akora. Karibu. Ego, merci beaucoup. Ndabashimiye cyane kabisa kumpa umwanya tukaganira. Ego, ndakengurutse cyane kuba nashyitse ngaha. Izina ryanje nitwa Genix. Genix. Bamwe baranzi, ndazi, gusa si benshi, hariho abantu benshi batanzi kubera bishika ugasanga ndi mushasha ahantu aha n'aha nyene. Ugasanga menyerewe aho nsanzwe mbaye. Nuko bimeze. Usanzwe ukora iki? Buja akazi kiwanje nyene. Ego, umuntu mu bisanzwe akora akazi kenshi. Umuntu akora akazi kenshi, ujya biragoye kuvuga ati umuntu yegamiye kuri iki. Je vraiment ku ruhande rw'iwanje ntabeshi, akazi kose mpuye je niko nkora. Niko ukora. Gusa nsanzwe ndi umusitari nyene, ndaririmba muziki nyene, yego. Mwamaze kubyumva, asanzwe ari umusitare kandi ni nacyo twanamutumiye hano muri JCTV, ni umuririmbyi. Mbega ninde ufise indirimbo zingahe? Bo, indirimbo maze kuririmba ni indirimbo imwe. Indirimbo imwe. Yarenze imwe kabisa. Ugiye mu mukino abandi batanguye kuva kera, mbega wewe ubyifashemo gute? Je mu bisanzwe je nta ngorane vraiment, ndazifisemo neza. Yego, ndazifisemo neza cyane. Umuziki ni ikintu niyumvisemo kuva kera nyene. Mvuga ati icyo abandi barabikoze cyane, ndabibona birambera cyane, nanjye mvuga ati reka ndabikore. Byaranezerera cyane mbona abandi basane bariko barakora imiziki. Navuga ati je kweri nanjye nzogenda bahenjeye kuri tere ivyo vyanke nakoze kabisa. Wakoze. Yego. Mbega wewe n'igiki wowe uriko urakora cotuma abarundi bakunda umuziki wawe? Ikintu mba ndiko ndakora, kuvuga cyo mu muziki wanje, ikintu mvuga ati noba ndiko ndakora cyane ni ukuvuga ndirimba indirimbo z'urukundo. Indirimbo z'urukundo. Ndirimba indirimbo z'urukundo, kandi iruhande yaho naririmba agaswahili. Agaswahili cyane nakaririmba. Ndazi mu bahari iwacu mu Burundi agaswahili barakumva cyane kandi barakakunda. Ndetse no mu bindi bihugu agaswahili muri make gasa n'akadomina. Ni kubera ko wahisemo kuririmba mu Giswahili? Ika igiswahili ndakiririmba, gusa ndavanga n'ikirundi. Ndavanga n'ikirundi, gusa ntibize bitangaze n'abafanzi banje bumvise naririmbye, dufate nk'indirimbo yose iri mu Giswahili. Ururimi rw'igiswahili rurandyohera cyane, ndaryoherwa numvise indirimbo y'igiswahili. N'ikirundi cyane nyene cyo kira ko barakiririmba kirandyohera cyane, gusa igiswahili naragihisemwo nyene basi ko numvise nagikunze cyane. Ndayikunda. Mbega mu baririmbyi bo ngaha mu Burundi, uravye nka wewe, ninde ukubera ikiyo mu baririmbyi bo ngaha mu Burundi? Nzi nga mu Burundi. Nzi nga mu Burundi, je vraiment ndaryoherwa n'umuririmbyi mukunda cyane, benshi baramukunda cyane, umuririmbyi yitwa Double J, Bad Boy Killer. Ndamwemera cyane. Ikintu ndamwemera kandi sikindi, ndamwemera cyane kuko n'uwiwacu. Ah, na Hamwe. uri umunyagitega? Sawa, je ndi Gitega, murumva yuko hava Ndagitega kabisa. impano zikomakomeye cyane gose. Ni kuvuga ati nawe wifuza kuririmba nka Double J cyangwa ushaka kumusoma? Bo yaba ari ivyo ukunda kweri. Nipfuza ko nogera hageze. Imana igahezagira nkaguma nyene nshika kure. Yego. Mbega we biraza bikakorohera mu gusohora indirimbo? Urafise management mwaba mukorana? Ahubwo reka management sindayironka. Sindayironka kabisa, nabo bariko baranyumva byumve ko ata management fise. Ahubwo icyo nosaba nyene vasi nk'abondose basi management, kubera bariko baravyumva ko atayo mfise, kandi ndasavye ko bomfasha kweri kugira ngo ishobore kuboneka. Bakoze cyane. Yego. Mbega wowe niwo buje nk'abandi bahora baza, wumva basohoye indirimbo zibiri bakavuma, basohoye iya gatatu ikaca isubira down? Bo ivyo nye bivana uburyo, ni vya bindi nyene. Ni vya bindi nyene ivyo ndiko ndakubwira vya management. Management irakenewe cyane. Irakenewe kugira ngo idufashe, idusutene kabisa, kuko n'ubundi barabivuga nyene, burya kuboko kumwe ni hatari. Ntabwo gushiga kandi nawe. Ego. Hariho abo baba bakora dukurikirana bakavuga ati: "Uwo muntu irevure n'umuririmbyi, mugabo ntaratwereka igikorwa." Ibikorwa byiwe bisanzwe bija he? Ibikorwa by'iwanje ni ukuvuga kuri YouTube. Bagiyeho babisangako. Babisangako. Facebook hose kuri ndiko. Ego. Kare nagiye ndaraba indirimbo yawe, nabonye ni amasanamu ifise. Eka, nta masanamu nasizeko. Ntibyabaye ngombwa ko nshira ku masanamu, byameze nk'ivyanka tu kidogo, gusa ndizera ko bizotera bitera imbere. Bitera imbere. Nakoresheje cover nyene kugira basi babona ati ni naka, asa uku n'uku n'uku, ameze uku n'uku n'uku. Ego. Ca mbona ko izina rya Clover Director, ujya nawe mwahuriye hehe? Nawe ujya n'umugenzi wanje sandamutse. Okay, urya ngene twabonanye, bo je vraiment muri make jewe nkiyumvira kuja muri studio gukora umuziki, nabanye hamwe umujama ari hano yambwiye ko ari umujama wiwe, umujama wa Clover. Namubwira ati: "Je burya rero bimwe namwe nababwira kuva kera, ngoma ninjire muri studio vyume vyumye." Ego, bo niba naje namubwira ati: "Mugabo rero ndakeneye umuntu ivyo nzoba nipfuza ndayimuture, mba yavyo azonkorera, azonkorera uwo nyene." Acambwira ati: "Je ndamufise uwo mujama." Aca nimero yiwe, ampa nimero yiwe, biragenda sawa, turavugana. Amara umunsi tu urazoza iyo ndirimbo yamaze guhera tuzi dukore. Nca ndagenda. Ego, director yankoreye ibintu bimeze neza, nashimye vraiment, niwe yankoreye n'irya kavu wabonye. Ego, ndazi ko mwabonye gatacibaye. Ego, imeze neza nakibaye. Bakunzi ba JCTV, murabizi ko tubakunda kandi namwe mudukunda. Ngiyi impano iriko iregenderera abagwizatunga, ngwino mufashe no muntu. Mbega mu gihe indirimbo yawe wosohora indirimbo ukayishyira hanze ntikundwe, wewe nibyo guca intege? Bisanzwe hari ikintu hidahe guca intege. Muri make ntiba ari impano yawe. Oya, je ndumva yuko naho vyokwanka gute Vyume vyumye ati nogerageza jewe kuvumira. Ntegeza. Basi vuga ati aha nguma nkora, bikundwe canke ntibikundwe, gusa sivyo umuntu ashira imbere, sivyo umuntu ashira imbere. Oya, sivyo umuntu ashira imbere. Je vraiment sinzocika intege n'ukuri, nzoguma mbandanye nyene. Kandi nzokwiranje basi ibikorwa bizi biraza vuba vuba. Ni akantu wowe ufise ku mutima wubwira Abarundi, ukababwira ati: "Je ndakeneye munkorere kino kintu kugira ngo utere imbere nk'abandi." Bo bintu bisaba ko umuntu atera imbere ni vyinshi, kandi umuntu usanga yipfuza byinshi. Ni ukuvuga je uko nabibabwiye, ikintu ca mbere na mbere je nukuri nifuza ko bomfasha. Ndifuza ko basi noronka management, kandi ndose management je ndumva ko basi ivyo nokora byose nta basi muri make, nubwo naho tugorana tutabura, ndumva basi ko noba nuzuye. Tuze uvuga ati jenga niko ndakora. Nishimye, nkajya ahantu mvuga ati kweri kabisa ubu unye ibikorwa byanjye ngiye kubikora neza cyane, atabwoba, nta ngorane. Ego, nivyo nsaba kabisa, nivyo nsaba. Nibavyumve vraiment, nivyo nsaba, kandi mbaye ndashima. Ego, ndazi bizokorwa. Oya, bitegerezwa, impano nk'iyo o Bizokorwa. Niyo kwijana uko o sinzi ko ducira ko kuri gapera gatonya kugira ngo abakunzi ba JCTV hariya bavuga ati kweri iyo mpano irakwiriye amashyi, sinzi ko. Umanuka kuri gapera gatoya. Ni Genex, nakukunze kuva kera, nta n'umunsi uranyegera ngo ndakubwire ko ngukunda. Amaso y'amakuru karenda, ndaba umunsi uzonyizera unawe umbwire yuko unkunda. Oye we mutoto wa town town, umeniweka down down, wewe nishakutangaza. Guys, murumva ko si ibintu byoroshye guys. Man, ufise ijwi ryiza. Kabisa, merci beaucoup. Ufise ijwi ryiza, apana ibintu byo guca hirya n'ino, ijwi urarifise. Okay, murakoze cyane. Mbega hogera nko mu gihe bavuga ati ugiye muri competition, ubona ufata ikibanza cya kangahe? Aha hanze turazi yuko hariho abanyempano bakomakomeye. Wewe uravye nkaraba abandi nka jewe, wowe ubona wofata ikibanza cya kangahe? Nafata ikibanza cya kabiri. Ndamuje ndamukunda niyo ndamuje. Oya, sinomucika. Kubera iki? Oya, sinomucika pe. Abandi bose? Abandi bose je nokubita basi. Kubera iki Double J uca umushira imbere? Double J. Double J basi, ndabona ko ewana. Cyane kubera ari umunyagitega wiwe wanje, uvuga ati jewe ntegerezwa kumushyigikira. Ndamwemera cyane kandi ndamwubaha, sinava ndamuca imbere bidavaye n'ibyo nabandi. None nibavuga ngo gato karakura. Gato karakura. Ndabizi, gato karakura. Reka tubanze turindire. Burya uhereye nahera kuri kabiri, burya kuja kuri rimwe si kera gose, kera gose. Si Ni igiki kera. wobwira abakunzi ba JCTV TV? JCTV. Ego. Ah, okay, vraiment, okay. Je naguma ndababwira yuko barambona ndi ngaha vraiment. Abakunzi ba JCTV, je ndabipfurije, abifurije gukunda umuziki wanje. Mukunde umuziki wanje, mukunde umuziki ndundi. Yaba jewe, yaba abandi baririmbyi, ndazi ko musanga mbakunda. Nanje ndasabye vraiment mu nkunde nyene, mu nkunde kugira ngo mukunde abandi. Munkunde nyene mukunde abandi, nanje ewana ngiye kubaha cyane, ngiye kubaha, ngiye gukora kabisa. Ngiye gukora bazimwe baryohewe, nta nyota nzobatera kweli. Nta nyota nzobatera. Kandi wari uberewe. Vraiment je ndibaza ntacyo mbazi. Tubere nka ba bandi ngo wambariye angahe ngaho? Oya. Atari ibanga. Ah, ni hatari, namba utuntu amafaranga make make gusa kenshi usanga tumbereye. Ukuri hariho n'abasitari benshi usumba ngaho kwambara. Acha branga. Akiya Mungu sasa. Ah. Hariho abasitari benshi usumba kwambara, uraberewe. Sana. Sana. Vraiment, yego, nkiva muhera bose babivuze ati aho hantu ubwe ntihoroshye. Ngira baciye babyikeka. Bavyibwiye. Ego. Nk'ubu bibaje ati "Mujama agiye gukubita ikindi gisasu." Yego, bavuze ati umujama asubiye. Aho agiye ngira agiye guturitsa. Gukubita ikindi gisasu. Tukwitege ryari? Nangwa ati bado, rindira gato. Nimutenyenye. Mbega video y'ijya ndirimbo yiwawe ni Clovis azoyishutinga canke si? Iga. Ijya ndamutse ndose amahigo nkayikora, nukuri Clovis nzoyimuha vraiment. Clover director ndamwemera cyane kweli. Ujya yimereye neza, ujya naje ndamwemera cyane Umutima mwiza gose. gute, afise umutima mwiza cyane kandi afite ibintu byinshi cyane, nicyo gituma rero ntabona kumwe ngo nomwirengagiza kweli. Sawa, ni igiki wobwira abakunzi ba JCTV, kandi indirimbo ziwawe bagende kuzirabira hehe? Mbega ukoresha YouTube yonyine gusa, nta zindi page ukoresha? Oh, ndakoresha YouTube, ndakoresha Instagram, Facebook. Kuri YouTube bandike konde? Kuri YouTube indirimbo yanjye yitwa Tupendane. Tupendane. Banditse Tupendane by Genix barabibona, bace baguhereza. Reka maze ndagushimiye kuba wemeye kuza muri JCTV. Yego. Murakoze cyane kabisa, je naje kweri kabisa, abantu bantumye ko sineka kugamburuka. Ego. Abakunzi bacu bababwira iki? Abakunzi bacu, je ikintu nababwira ni kuri kweri kabisa, kubona kize ngaha byanryoheye, yanezereye cyane. Kandi n'abandi nyene muze batume nkuko mwantumye ko kweri. Hari benshi bafise impano nk'aba bariko barayibona, avuga ati umuniga nk'uko twamubonye. Aho umuntu aje avuga ati yo nanjye mfise hano kanaka, numva bazi mfise. Ndafise ahantu noyishire ikaja ku mugaragaro. Karibu, bahamagare ko muhamagaye. Nkuko muhamagaye, mubahamagare. Nabo nyene basi bashike bagira icyo bavuze. Bagira icyo bavuze kabisa, kandi ndababwiye kabisa, nabo nyene niba bafite impano nk'izo, ntibacike intege kweri. Ntibacike intege, yego. Wewe vyoshika ukavuma hoho, niwotera amanyama nk'abandi, uvuga ati: "Ah, bajya nitukingana"? Oya, vraiment oya. Kubera? Gusa uwo mutima vraiment je sinumva kumenya ngo woza kweri. Erega none bavuga ati ngo uwo mutangana ngo nimusangire. Umengo ngo nkoze ikosa rirengeje cyane. Naho umuntu bavuze ati abishika ati arahindutse. Oya, umengo kweri umuntu haba ari umujama wawe, umweretse umutima mubi nk'uwo, amakosa. Amakosa. Jewe abo twara tuyaga ari bagenzi biwanje, nta nkuru zima tuyaga, kandi noneho ngoma nunguka. Guma uronka n'abandi. Abagenzi babaye benshi, abaye ikirenga, je aho kumenya da, yego. Ndagushimiye cyane rwose kuba wemeye tukayaga. Mwe vraiment nta ngorane kabisa. Nizere n'undi munsi tugukeneye N'undi uzotwitaba. munsi jewe nzoza ndiruka. Ego. Yego. Bakozi ba JCTV, murumvise yuko ari umunyempano akomakomeye cyane gose. Reka mbaze ndabasezere mwebwe mwese mwakoma dukurikirana ikiganiro, kikaba kigarukiye ngaha. Big up cyane gose.